Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos tuleme veel kord tagasi Autodeskrevit tarkvara juurde ja vaatame, kuidas lähemalt kuvada tulemusi, mis läbi viidud Robot Structural Analysis tarkvaras. Seega esmalt olen näitefailide kataloogist avanud Robot Structural Analysis tarkvaras Analysis to Fabrication näitefaili. Nupuvaanil Standard Systems Layout valin RC Design ja seejärel RC Members. Mudeli alas veendun, et valitud oleksid järgmised talad. Soovi korral võin sisse lülitada ka Section Shapes. Dialoogis Calculations kopeerin Parse lahtrist väärtuse Copy ning asendan selle Calculations dialoogis Members lahtris. Parem klõps ja paste. Veendun, et Lists of Cases oleksid seotud järgmiselt 7, 8, 9, 10 ning klikin nüüd Calculate. Sulgen raporti Close ning saan vaadata tulemusi Required Member Reinforcement. Lisaks vaadata ka erinevaid faane. Liigun siit nüüd Autodeskrevit tarkvarasse ja avan näitefailide kataloogist Analysis to Fabrication Open. Veendun, et siin oleks aktiveeritud vaade Analytical Model without Loads. Seejärel liigun Analysis paanile, klikin Robot Structure Analysis ning Robot Structure Analysis link. Avanevas dialoogis valin Update Model and Results ning klikin OK. Dialoogis Send Results to Revit sisestan Model Name väljadele RSA Model, kopeerin selle ja panen ka alumise sektsiooni sama nimetuse. Seejärel klikin OK. Uuendamine võib võtta aega mõne minuti. Kui kuvatakse dialoog Integration with Robot Structure Analysis ja pakutakse ka raporti vaatamist, siis klikin No. Ribapaanil Analyze klikin seejärel Results Manager. Dialoog Results Manager võimaldab kontrollida tulemuste hetkestaatust. Lisaks saad siit kaudu ka tulemusi alla laadida või neid eemalda. Valin rea RSA Model Required Reinforcement. Nüüd kuvatakse elemendid, mis arvutati läbi Robot Structural Analysis tarkvaras. Sulgen dialoogi Close nupust. Ribapaanilt võtan nüüd Results Explorer ja veendun, et hetkel kasutaksin Model RSA Model ning Analysis Analysis Results. Sektsioonis Result laiendan sektsiooni Results for Surfaces ning seejärel Displacements. Valin uut seti ning klikin Apply. Tulemused kuvatakse nüüd ka mudelil. Paletil Results klikin nupul Toggle Grid on off. Sektsioonis Results for Surfaces, Displacements, Displacement uut set, Style Veerus valin hüpikust Color Map 2 ja klikin Apply. Tulemuste kuva muutub ka minu mudeli peal. Tühistan seejärel Results for Surfaces valiku ning endiselt samas dialoogis valin nüüd Analysis ja Required Reinforcement. Laiendan sektsiooni Required Reinforcement for Bars ja valin Area Bottom. Klikin Apply. Klikin uuesti Toggle Grid on off ja Area Bottom real Scale Veerus vähendan väärtust 60%. Seejärel sulgen Results for Analytical Model without Loads dialoogi. Joonis alas valin nüüd diagrammi ning ribapaanil klikin Edit Style nupul. Avanevas dialoogis Styles sektsioonis valin Diagram Reinforcement Bottom ning paanil Settings Text Type valin 1.5 mm Arial. Klikin Apply. Minu tekstid muutuvad nüüd väiksemaks. Endiselt siin dialoogis Styles Veerus valin Diagram Reinforcement Top Settings paanil valin teksti suuruseks 1.5. Klikin Apply ning sulgen ka dialoog. Klikin uuesti Results Explorer dialoogis ning tühistan valiku Area Bottom. Klikin Apply ning sulgen dialoogi. Selles videos vaatasime taas, kuidas arvutust läbi viia robot tarkvaras ja kuidas seejärel neid tulemusi importida Reviti mudelisse ja millised võimalused on nende kuvamiseks.